Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mulla Tammagar အတွင်းရေးမှူးချုပ် Antonio Guterres Bangladecór maze visit goribo hoó de yiánor mutallek goto macór maze onorare buzái dilam de asé. Goto macór maze hóbor yiánor mutallek de asé, Antonio Guterres hon tarikor maze zaibo yián no leké wa. Ei hísabe onorare ettija hóbor loi hoi no fari. Aijja de asé VOA Mediar torfóttu ettija hóbor loi hóbor yián publish goijje. Tarik óilde 10 tarik, 3 mac, 2025. Newsottu leké de ကုလသမဂ္ဂ အတွင်းရေးမှူးချုပ် Antonio Guterres Marcor 13 tarik óite 16 tarikor bútore, Marcor 13 tarik óite 16 tarik foijjonto Bangladecór maze visit goribo, Bangladecór maze sófor goribo. Bangladecót zaibo de asé Bangladecór hókumotor dhoóñr dhoóñr théi dhoóñr gom sókkol loi dehá goribo, hás gori doktor, añárar doktor Yunus sáb loi dehá goribo, ar Bangladecór dhoóñr dhoóñr hókumotor théi dhoóñr gom sókkol zimmadar ókkol loi dehá goribo. Yar baade Bangladecór maze asé de Rohingya refugee ókkol 1 miliyonottu aró beci, hítarar mutalleko hotábattara mocuwara ókkol goribar asé en hoiyóre VOA Mediattu lekí. Yar baade aró beci lamba gori hoiyé, onora zara Burmese buzo, onora fúnile buzi fariba. Toi añí yiánor mutallek añárar Rohingya refugee Bangladecór maze 34 foijjonto kemor maze asé de Rohingya maa boin baf báin ókkol, refugee ókkol, añí onorar loi arekbaró mukateb. Añára onoralla ibá uggúa sunari wakt, ibá uggúa añáralla buli golden time. Ibá uggúa endilla wokto de, endilla wokto ibá hár woktor maze mani nosib no. Añáralla ibá uggúa golden time. ကုလသမဂ္ဂ အတွင်းရေးမှူးချုပ် Antonio Guterres zibá asé, ibá nize baze Bangladecór maze zai, Bangladecór yayi tamada doktor Yunus sáb loi uddá Rohingya refugee kemor maze visit goribo. Ibá Rohingya maa boin baf báin ókkol refugee maze zedún asó, onoralla uggúa beci sunari wakt, uggúa golden time. Onoráttu mouka ibá loiyóre, onorár dukkór hálot, onora iín clear goríyore Antonio Guterresore adde Bangladecór yayi tamada doktor Yunus sábore buzái fara foribo, buzái zana foribo, buzái fara foribo. Onoráttu dhoóñr dhoóñr benar dóriyore, lekí no zainleyó dhoóñr dhoóñr benar dóriyore, onoráttu ítara dekíle fori fare fán, buzí fare fán. Eçé kemor maze lekóiyar hom nái, Inglis zanoiyar hom nái, alhamdulillah. Koumor fuain ehón bout beci torokki óiye elómor maze. Eçé Inglis tuáñra nize lekí no zainleyó, lekí zane de maincór di dhoóñr dhoóñr benar ókkol sábaiyore, onora ítara deké fán, rastar maze neeliyore deháiba. Ar zara faro ítarare dolot ítara hagosor maze lekíyore ítarare zanaiba. Ki lekíba de, ki zanaiba de yián añí onorare zeddúr buzír mocuwara dibálla saidde mor báiyain. Foila cúrur maze Min Aung Hlaing e de asé, military hókumote añárare genocide goijjé de, inor case de asé, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze soler de, in añárattu ar hoó no forer. Ehón noiya gorí Mog bagi ókkol Rohingya nangíte loiyóre, zeduggún ULA party Mog bagi ókkol asé, iíne dusára motto Rohingyare genocide gorédde híin onoráttu fúañti gobá sakki asé. Noiya hálotor maze Mog bagiye Rohingyare genocide gorédde manúic iín, kissú manúic dhaiyóre Arkanottu kemor maze aiccé de asé, ítara mani suk dehá gobá. Ítara óilde suk dehá gobá. Ítarar gobá híin hámaká duniyai loibo. Onora gobá sakki ítarare uddá loi, onora sobut sáte, sobut dokumentor sáte Antonio Guterres adde Doktor Yunus sábore aró Kula Tammagar torfóttu Bormar de asé zibá hás nomainda asé, maiyafua híba yó zaibo. Ítara bekkúnore onora hotá híin zanaiba. Añárare Mog bagi ókkole dusára motto genocide gorédde yián añára duniyaittú insáf sai. Ar añárare Arkanor zominor maze Kula Tammagar torfóttu safe zone loiyóre, Kula Tammagar longcong loiyóre añárare hefazoti fous loiyóre añárare Arkanor zominor maze wafes diya zouk. Kiyólla? Arkanor zomin hoó de yián, Borma muluk hoó de yián, ehón uggwá lorair ekkán field boinné. Lorair ekkán moidan boinné de tolla eçé honó koum Rohingya buli no, honó koumor zanor sefti nai, honó ekkán zanor hefazot nai, honó ekkán lungcuiya nai. Hare hone marer, hare hone haçer hísab nai de tolla. Añára Rohingya ókkolore Arkanor zobinor maze añárar zagat añárare Kula Tamagar torfóttu sefti loiyóre, sef zon loiyóre, Kula Tamagar lungcuiye sekiuriti loiyóre añárare diya zouk, en hoiyóre onora benar ókkol dóri. Onora leki zano de ítara lekiyóre Antonio Guterresor háte háte onora hín diba. Iba Rohingyalla buliyóre golden time. Onora in foisa hosta gorí, lak lak kuthi kuthi niya hosta gorí uddá, onora dorhas ókkol foóñsai no fare de hín, aijja tuáñrar muntu. In Allar bekkún, in Allar niyamot. In Allar niyamot bazi ókkol. Tuáñrar muntu aijja de asé, ziba duniyar de asé, Kula Tamagar ettú imo cóu asé, Antonio Guterres, iba nize baze zadde tolla, onorattu ibare, tuáñrar dukkór halotoré, onorar dimand ókkolore ibare nize baze onora zanai fariba, buzai fariba. Yián añára Allar torfóttu añáralla buli ekkán dhoóñr niyamot, iba añáralla sunari bok. Ó báiyain, ó maa boináin ókkol, Rohingya refuji ókkol, iba hárai felaile onora aró ho bosór táa foré refuji halotor maze, in Allahu alom. Kula Tamagar zimmadar, Kula Tamagar ettú imo cóu Antonio Guterres toma nize baze zar. Ar Bangladecor añárar Yai tamada Doktor Yunus sáb de toma fúañti zar, Bangladecor Teitan Gons ókkol aró bout ibar fúañti zaibo. Ar Bormar torfóttu ziba Kula Tamagar hás nomainda asé, maiyafua híba yó asé. Íba yó zaibo. In bekkún ítara Rohingyar mosolare hál gorí di fare de manúic. Ítarar hotá duniyai loibo, ítara duniyar de asé insáf goredde, ítara manúic hín, ítarare onora ze todoilla gorí faro, ze honó halotor maze, onora dukkór halot, onora dimand ókkol, ítara, íba tara buzé hon gorí zanaiba. Hás gorí, Mog bái ókkole dusara motto añárare jenosaid goredde hín, Rohingyare jenosaid goredde hín, onora tuli dóriba. Ar Tumiya Nangi Toloi, Mog Bagri Teitan Gons hon de zun asé, inore yó duniyar de asé kriminal kourtor maze jenosaid ar toraiyóre ítaralla yó pawar intok goráibolla buliyóre onora sual goriba, dimand tuli dóriba. Kiyólla dokument sobut asé, Mog bagi ókkole dusara motto Rohingyare jenosaid goredde tolla. Tumiya Nangore yó, Min Aung Hlaingor dhoilla jenosaidor keisor asami banaibolla, pawar intok goráibolla onora kucíc goriba. Arkanor zobinor maze añárare Rohingya koumore, añára Rohingya koumore Kula Tamagar torfóttu sef zon loiyóre, sefti loiyóre, Kula Tamagar lungcoiye kounsir torfóttu añárare sefti loiyóre Arkanor zobinor maze diya zouk, añára rifujir kempor maze ar no táikkum. Hotá iín onora aró cúndor gorí lekíyot di lekái, benar ókkol dóri, Antonio Guterresor muntu onora iín dóri, ítarare buzáiba, deháiban. Ítara ei Marcor 13 tarík óite 16 tarík foijjonto táibo. Hás gorí Rohingya refuji loi dehá goríbo. Iín bekkún de asé Allar niyamot. Hás gorí hóbor mozin zana zadde Bangladecor Yai tamada Doktor Yunus sábe ítarare mataiyóre hámi goradde. Kiyólla Bangladecor Doktor Yunus sábe yar age íbaye wada goijjíl de asé. Íba ze tarikor maze Yai tamada boinné, foila cúrur maze íbaye elan goijjíl de asé. Íbar wada íbar de asé, foila cúrur kodom óibo de Rohingya refuji ókkolor mamela yián, Rohingyar crisisor mamela yiánore hál gorí dibolla. Íba zendilla hoil, endilla ham gorí zadde duniyare hátot loiyóre dehá zar. Kula Tamagar attú imo cóu Antonio Guterres ore de asé, íbare íba Doktor Yunus sábe fake goijjé de endilla hoór, e midiyattu hoór. Onora bami buzó, onora fúnile buzí faribá. Tóile Doktor Yunus sábe beci beci kucíc goríyore duniyar uddá hátot loi Rohingyar mosola yiánore hál gorí dibolla saádde tolla. Refujir torfóttu zin onorar torfóttu dimand ókkol asé, iín onorattu tuli dóra foribó. Zodi onora mouka ibár loiyóre iín no zanadde óile, onora ziyán soór yíanor lot no faiba. Onorar zanor adde malor sefti no táibo. Onorar zaga zobin, onorar bíça, onorar don sompotti iín wafes no faiba. Mog bagi ókkole ki cúru goijjé, onora fúnor, onorare fottí din hóbor buzái dir. Militari hókumottú onora zalem, Mog bagi ókkol Rohingyalla buli hótara. Mog iíne militari re hátot loiyóre zulum goráiye de híin, Mogor plan loiyóre, Mogor de asé amuaya loiyóre buzá zar. Buzí ókkole híin buzí felaiyé. Militari ókkole Rohingyare Jenosaid gorí félaiye, iín bekkún Mogor théla loiyóre. Tóile hé Mog aijja zate militari duñrai. Kutta zate maze boddana boli giyé goi. E giróstore duñradde militariye iínore Mog bagire tuille de, hás gorí Rohingyare jenosaid goríbolla. Rohingyare zate maze jenosaid goijjé, ye Mog bagitte bol beci giyé goi, Min Aung Hlainge de Mog bagire bol ail de, ya tar loi dóijje de lorai. Buijjó né ya? Añí hono honíkkare gom hoóidde no. Ya tar loi dóijje de lorai. Ya ulda sure kutuwal ba hoó duwa Rohingya zubanor mesal, endilla óiye de mosala. Mog bagir erada, Mogor erada beci hóraf. Ó Rohingya ókkol, ibá añárálla bóli sunari wok. Antonio Guterres ore onora zendilla gorí faro, onora demand ore ibar muúntu tuli dóro. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.